Le climat change, les preuves sont bien réelles. L'eau, source de vie, faisait défaut dans les pays du tiers-monde. Mais à présent, c'est à nos portes que le danger menace. Déjà, les années précédentes et 2022 sont les signaux qu'il faut prendre des mesures sévères auprès des pollueurs de la planète. Si l'on nous abreuve d'économies d'électricité, on parle peu ou presque de la sauvegarde de nos eaux de rivières, des lacs, de la gestion des sociétés en agriculture qui représentent au moins 60% de la consommation pour l'irrigation. À l'initiative de Zambuni, d'origine anglaise, le premier sommet de l'eau ici en Occitanie prend forme et ce n'est qu'un début de communication et de développement, tant au niveau local qu'européen. Zambuni, bonjour. Merci de nous recevoir dans votre propriété, ici à Chalabre, pour un sommet extraordinaire sur l'état des rivières. Thank you, Christian. So I moved to Chalabre last year, and in the UK I work around in the environment around rivers and the sea, and I do the communications. And for me it was really important to start something here that could grow into something bigger, but also involve the local community and have a cultural exchange, because we were very interested to know whether the problems in England and Ireland were the same as in France. Qu'est-ce que cela va apporter ici au village et peut-être au-delà en France? Quel est le but? Yes, definitely a wider scale. I mean, the village is very close to my heart. I fell in love with this place 25 years ago, and I always knew I'd live here. But my home has 3 rivers that meet in the bottom of the garden, and that's also my passion as well. And I thought it was the perfect place to sow the seed, to start something larger that we can take to Europe, to the UK, to America, but its home will always be in Chalabre. So I'm hoping that this is the first event of many where we can bring together lots of different elements, citizen science, people who work in the environment in different ways, academics, and this is the first year. Cette première expérience pourrait éventuellement servir aussi pour les jeunes enfants. Je pense ici au collège par exemple. Yes, absolutely. We contacted the college this year, but they have a new director, and she said she's absolutely involved next year. So she will get all of the college children out testing the water to be part of the event. This year we knew it was going to be small, but one of the things that was very important to me was to have it as a community event, because I'm very confident that we can grow it to be international, we can grow it to take it to other countries, but because Chalabre is the centre of my world, I thought it was very important to involve all the community here. So we spoke to the school, and hopefully next year they're involved. I know the Mary want to be involved next year, and so that's really exciting. And hopefully all of the local associations that work within the environment will come next year. I think all change will come from the people. And I think growing a collective, having people interested, engaged, empowering people to understand what they're looking at, that's where we will get the change. Thank you so much. Thank you, Christian. And I say to you, see you later in 2023. Absolutely. Absolutely, yes. And watershed catchment a safer place to live, work, learn, grow and have fun. Je suis représentant d'une association qui s'appelle Le Chabot, qui est pour la protection des rivières ariégeoises et plus largement des bassins versants, puisqu'ici on est dans l'Aude, mais l'eau coule vers l'Ariège. On s'occupe de tous les bassins versants des rivières du coin, disons. Oui, il y a un examen de l'eau, il y a une situation, disons, exceptionnelle en 2022, où on s'est aperçu que beaucoup de cours d'eau étaient à sec. Donc on préconise de ralentir le cycle de l'eau en essayant
de faire moins de retenues aériennes en fait. Il faut que l'eau revienne dans les nappes phréatiques, c'est là qu'elle est le mieux. Et pas dans les retenues, bon on ne va pas détruire Montbel, mais c'est pas la peine de rajouter de l'eau par exemple dans Montbel, il a toujours rempli son contrat. Donc on s'oppose aussi au projet de détournement du Touille, par exemple. Par contre, on est pour tout ce qui ralentit le cycle de l'eau. Donc il faut refaire des zones humides, il faut replanter des haies et il faut faire attention à tout ce qui est vivant. Alors est-ce que peut-être il y a des autorités qui vous écoutent? Je pense à la préfecture ou autre. Oui, maintenant on est écouté parce que cet été il y a eu des comités sécheresse et un de nos représentants était dans ces comités. Il a fait le relevé de tous les cours d'eau qui étaient en très mauvais état. Il a montré que c'était très grave ce qui se passait parce que quand un cours d'eau est à sec, toute la vie meurt. Les poissons meurent, toute la vie aquatique meurt. Et il y a plein de ruisseaux qui cette année sont morts. Maintenant ça recommence à couler mais il n'y a plus de vie dedans. Vous êtes combien dans votre association à œuvrer? On est une vingtaine à peu près. Environ, principalement dans l'Ariège, mais il y en a aussi en Haute-Garonne, parce que ça déborde. L'Ariège va jusqu'à Toulouse pratiquement. Et l'Ers aussi, il va dans l'Aude. Voilà, donc on rayonne un peu sur tout ça. Je pense que c'est prometteur. Je ne sais pas encore ce que ça va donner, mais je pense que c'est intéressant que des choses comme ça se passent. Oui. Penny Gain, nice to meet you. So my name is Penny Gain and I work for an organisation called Fish Legal, and we take legal action on behalf of anglers in the UK when fisheries suffer from pollution or some other environmental threat. Well, you are a lawyer. I am a lawyer, and I work for a small team of lawyers in our organisation, and we take legal action against polluters on behalf of anglers. Est-ce que ça concerne toute l'Angleterre ou bien le pays de Galles, l'Écosse? Quel est le rayonnement de son activité? So we operate throughout the United Kingdom, so England, Wales, Scotland and in Northern Ireland. And we've been in existence since 1948. And we find that anglers have a very close connection with rivers because they understand what a healthy river looks like. They understand what fish should be in that river, what species, what numbers, and they really notice when there is something wrong with a river. Est-ce que l'Angleterre est un pays respectueux ou bien ou pas du tout? Et est-ce que donc elle a beaucoup de travail? In the UK, we have very good laws, environmental laws, which come from Europe. The majority of our environmental legislation comes from Europe, and we also have an awful lot of very passionate people who care very deeply about the rivers and the water environment. But what we don't have is very good enforcement of the laws that protect the rivers. Est-ce qu'il y a un ministère de l'environnement en Angleterre, comme ici en France? Et est-ce qu'il est puissant ou il a des difficultés? There are, so in the biodiversity is a devolved issue. So you have different ministers in the different regions, but there is a general lack of political will to invest and fund the regulators to take action to stop the decline in our rivers. Vous êtes avocate, mais je suppose que vous êtes nombreux et nombreuses à défendre donc vos intérêts pour le respect de l'environnement. The law is a very powerful tool, but also the publicity and the kind of
pressure that you now can exert via social media has really changed the tide that we can see about the conversation about rivers. It has been a lot of people are starting to understand some of the problems that are impacting our rivers. Merci beaucoup de cette intervention et bonne chance dans votre combat. Thank you. Thank you. Thank you. Fiona, bonjour, you're welcome. Alors, je suis Fiona Regan et je suis professeure de chimie à l'Université de Dublin et directrice du DCU Water Institute. Quelle est donc cette activité? Vous enseignez à des étudiants, vous constatez des irrégularités? I am a professor of chemistry in the School of Chemical Sciences in DCU at the Dublin City University. I carry out research on water chemistry. I monitor the quality of water using new technologies that we develop at the Institute. Est-ce que les eaux de l'Irlande sont plus propres que celles de l'Angleterre? So the water in Ireland is monitored by the Environmental Protection Agency, and these results are provided to Europe. This is also the same in the UK. Some rivers are more impacted by pollution than others. This is the case in every country. Alors, vous êtes venu ici en France pour faire un constat, bien sûr. Est-ce que vous avez l'occasion de vous déplacer aussi en Europe? Yes. The reason I came to France is to bring the studies that we do in Dublin to small communities within France, to encourage citizens to become more active about their water. We also work with Nous travaillons aussi avec la Lituanie, l'Espagne, le Portugal, et cette idée de rendre les citoyens scientifiques. Thank you so much for your intervention. Ça a été une expérience incroyable et merveilleuse de partager ces recherches autour de l'eau avec la communauté de Chalabre et la préciosité de l'eau, en fait, de leur faire qu'ils prennent conscience de ça et de partager cette importance de l'eau. Dedans, il y a des petits granulés qui permettent de savoir s'il y a du phosphate ou des nitrates. Donc là, des phosphates, il y en a pas beaucoup. Par contre, les nitrates, on voit qu'il y en a un peu plus parce que ça réagit à la couleur rouge.
quelles sont vos impressions? Ben écoutez, c'est la première fois que je roule en Lambretta et ma foi, je trouve que j'ai assez d'équilibre. Donc je vais partir direction Londres, c'est par là-bas.